Hallelujah. Princess nonina Mamfene Mahlathi obizwa ngokuba nguLizo, abanye athi ngubabazala, intombi kabawo uCharity Gonxeka nomama uMamzalwa Nancy Gonxeka. Nonina lona funde kumabanga aphantsi kwisikolo saseLufutha, apho athe khona akugqiba waya kufunda eBlythswood Institution eNgqamakhwe. Lapho ke uMamfene lona athe khona wahlangana netyendyana laseBathenjini uMakhonze Goduka, angaxatywa lithambo lasemzini, itsho uBlyden unyana kaXavier uMagoqolo Mbane, baze batshata. Balizwa ngabantwana uBandile, balizwa ngabantwana uLuvuyo, uBulelwa, uMathibana angadliwa indlala. Mama lona ke uthe waphangela kwalapha eBloemfontein esikolweni njengotishalakazi. Phume apho ke waphangela kwamasipala, apho abone khona ukuthi hayi, mandizimele. Waqalisa khona ishishini lakhe levenkile apha eMalekam eBloemfontein. Ulijikile lishishini ekuhambeni kwethuba laba sisikolo sabantwana abancinci esibizwa ngokuba yi-creche, kuthiwa kukwamamazala kanye kwanozala. Umama lona unomolokazana nabazukulwana, unabantwana abaninzi kakhulu abazeleyo nangabazelanga, kodwa abazibona bengabantwana bakhe. Umiso ukhulise abantwana, ukhulise imizi, ukhulise abantu. Namhlanje ubizwa ngokuba ngumakhulu. Sithi ke lala kakuxolo Hlathi Mfene Lisa Sanzanza zangomva eweni, itsho wena ntombi yakwaZaba, ugqatso ufezile. Mangabikho nanye enokundahlula nawe nje, enokundahlula. Haleluya. Iba nabo Thixo, iba nabo moya o mongwe. Ba etsetsa ka hore le ka hore ka mo lefatshe le ke ke la ba etsetsa ka teng ka Kreste Morena. Amen. Dumisani uYehova, igama lika Yehova. Unyana nakuye umoya oyingcwele, njengoba kunjalo kwasekuqalekeni, kunjalo nje kuya kumana kuba njalo kude kube kunaphakade. Amen. Mandibulise kule nkonzo ezukileyo, ndithandaza, ndibulisa nakuwe ke mfundisi wethu osivulele yona le nkonzo. Thandaza kwam ke kukuba ndithi siyabonga, siyabonga sisi into yobana uhambe wayohlala phaa kulaa mzi, wabuya weza apha emzini wakho, wabuya futhi nathi sisekhona, sisaphila kuphela. Ndibulisa ke ndibulela nakuni Mafene nina basebukhosini bethu. Ndibulisa nakuni maqhudeni uMbafane uMakhonze Goduka nakubantwana beli khaya. Sisithi ke sisi ukwenze nje sizama ukuba sithi kuwe ufikile kwakho. Usishiya ke nathi singebahlanga kodwa sinethemba lokubana sawuphiliswa ukubana uphinde wangena ekhaya. Siyacela into leyo apho ukhona mfenekazi uzame into yobana ukufa ungaze kuzame okunye ukufa. Ngaloo mazwi ke ndizama ukuthi unyakele ekhaya ngoku. Xa sisuka apha ke sahamba nawe ngakhona sokubeka kwindlu yakho yokulinda apho sawulinda khona sonke ekugqibeleni. Amen. Urayithi abahlathi buyemva hlathi. Nonina nguMawisa umntakwenu. Silapha singamaMfene sidibene nabaThembu. Silapha emzini akho njengoba uye wasishiya. Siyabulela okokuba asiva nto uba kukho into okhe waphazamisa ngayo ekuhambeni kwakho. Ingangaske ke wenze njalo njengoba siqala umsebenzi wakho ngoku siza kuqukumbela kwanamhlanje. Simapha emzini akho siyakwamkela, samkela umzimba wakho. Siwamkelele okokuba sizophuma sibheke emafihlweni apho uzawugcinwa khona. Silapha singamaMfene sizokhulula uba ze kungabikho nto oyawukhalazela yona uthi kukho abebengekho. Sidibene nabaThembu njengokuba sasikuzisile ootata babekuthathe bakuzisa apha ebaThenjini. Sizile ke ngoku sizokhulula okokuba ze kungabikho ngxaki. Enkosi. Sigqibile ngoku. Gqibezela mfundisi. Bitso le rona ha re tla tswa mona di be le rona bohle ho fihlela Kreste a kgutla. Amen. Ya dumelang ho nna le a shwele o tla phela, mme a phelang a dumela ho nna ke a hlola a eshwa. Ke a tseba ba molopolli wa ka wa phela le hobane qetellong o tla ema lefatsheng. Ebile ha letlalo la ka le senyehile, ke tla bona Modimo ke se nameng. Ke tla o bona le moemedi wa ka, ke tla o bona ka mahlo a ka e seng a eme. Ha re ya ka ra tlisa letho lefatsheng, mme wa bonahala hore ha re le tlohela re sitwa ho ya le letho. Jehova o na neile mme Jehova o fetola pele, ho roriswe lebitso la Jehova. Mna ndikukuvuka ndikubomi, okholwayo kum nokuba efile wodla ubomi noko, nosukuba esidla ubomi ekholwa kum akasayi kuze afe. Ndiyazi ukuba umkhululi wam uhleli. Nokuba wasuka ekupheleni eme phezu komhlaba, naxoshukene emva kwentlonzo yam sekubhujiswe umzimba lo. Ndothi noko enyameni yam imbone uThixo, ndiyakumbona ngokwam, namehlo am ayakumkhangela engengewumbi. Asizanga nanto kusemhlabeni, kusekuhleni ukuba singephumi nanto kanjalo. UYehova benika, nguYehova ohluthileyo. Igama likaYehova malidunyiswe. Amen, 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 amen. This is to the short prayer. Sikelele mdlalo ka. Egameni loYise neloNyana neloMoya Ingcwele, amen. Thixo wethu olungileyo, Yise weNkosi yethu enguYesu Kristu, sifikile ke Thixo wethu kule ndawo yokuphumla kukamama wethu. Sibulela wena Thixo imisebenzi yakho emikhulu, uba ude wasinika le mini Thixo wethu. Nali ke Nkosi ingcwaba azawuphumla kulo Thixo wethu, emva kokusebenza kwakhe Thixo emhlabeni, evukuza Thixo wethu kule nkonzo, evukuza Nkosi kweli hlabathi nasekhayeni lakhe, ezamela Nkosi okokuba ekugqibeleni angabi nakwaliwa ukungena ezulwini. Makangene ke Thixo alale, wena ube khona, ungqonge Thixo wethu, uphumle, usikelele ke Nkosi, umlindisa zathi ngomhla wovuko naye Thixo avuke Thixo wethu, ngoYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Amen. Funeral parlor, tswela ka mosebetsi wa lona. Sizawucula ke ngoku isilogo samawisile. Ndiyakholwa kuThixo namandla wonke. Ndiyakholwa kuThixo uyisanamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, nakuYesu Kristu uNyana wakho emnye, iNkosi yethu, awakhawula ngomoya oyingcwele, wasalwa yintombi uMaria, weva ubunzima phantsi koPontiyusi Pilati, wabethelelwa emnqamlezweni, wafa wangcwatywa, wehlela eHadesi, uthe ngomhla wesithathu wabuya wavuka ekufeni, wenyuka waya ezulwini, abahleli khona ngasekunene kuThixo uYise onamandla onke, uzafele khona asekugweba abantu eliyo nabafileyo, yakholwa kuMoya oyiNgcwele, nayihlabeke ngcwele kulo lonke ilizwe, nabubudlelwane babangcwele, nakukuxolelwa kwesono, nakukuvuka komzimba ekufeni, nakuboma bungunaphakade. Amen. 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 Amshude kwalapho umntu ozelwe ngumfazi. Amen. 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 Umntu ozalwa ngumfazi imihla yobomi bakhe mifutshane, uyakholiswa yena lusizi, uyavela ke andule ukunqanyulwa njengembali. Uyabaleka njengoba ungathi sisithungu. Angezi yahlala enhlalo ninye. Phakathi kwabomi sikwasekufeni. Sesiyakufuna usizo kubani na? Kuphela sifune kuwe Nkosi. Oziqumbeleyo izono zethu ngokufanelekileyo. Kodwa Nkosi, Thixo bungcwele buphezu kwembaliso. Kwasenamandla onke, msindise natarho elikhulu. Zungasilahleli ezintlungwini zokufa kungunaphakade. Wena Nkosi, uyazazi imfihlakalo zentliziyo zethu. Ungasifinqeli iindlebe zakho zofefe sakuthandaza. Ze usinyamezele Nkosi ebungcwele buphezu konke. Thixo ngisomandla, sindiswa natarho elikhulu. Mgweba faneleyo kunene. Uzungavumi ukuba sithi nangaziphi na iintlungu zokufa siwe kuwe ekupheleni kokudla kwethu ubomi. Amen. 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 Lifikile laa thuba sizowutyala ngoku. Kubekho laa process emva kokutyala. Umzimba uzawujika isimo ufane nalo mhlaba. Amathambo azawuba lithuthu. Okwakuhluphi oko. Nalapha kule 4 feet or 6 feet umoya obungcwalisa ukhona. Esithokothokweni sobumnyama uThixo kwakho kweso sithokothoko sobumnyama. Njengokuba kukholekile kuThixo namandla onke ukubiza ke umke apha umphefumlo womama wethu othandekileyo. Siyawufaka ke umzimba wakhe. Princess, ungumhlaba emhlabeni. Nonina ulithuthu elithuthwini. Mrs Mbange, Mrs Mbange. Ulithuli elithulwini. Ndeva ilizwi livela ezulwini lisithi kum, bhala ukuthi banethamsanqa abafileyo abafele eNkosini kaloku nje. Ewe, utsho umoya ukuze baphumle kuyo imizamo yabo. Nkosi siphathe ngetarhu. Re bale ntata rona mahodimo. Bawethu wasezulwini, maliphathe ngobungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Ekuhendweni enkohlakalweni. Amen, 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 amen. Last prayer in Sesotho. Modimo o matla ohle o ho wena ho dula meya ya batho ba tlohang mona lefatsheng. Ba leng moreneng. E meya ya bahalaledi Ba lokolotsweng boimeng ba nama e leng ho wena. Ka thabo le boiketlo re rorisa lebitso la hao le halalelang ka lebaka la bahlanka ba hao bohle ba tlohileng bophelong bona ka tumelo le ho tshaba, mme re a o rapela hore ka molemo wa hao le mohau wa hao o kgahlisweng ke ho phetha kabelo ka pele paballong ya bakgethwa ba hao le ho potlakisa ho tla ha mmuso wa hao, hore rona le bohle ba tlohileng mona ka tumelo ya nnete lebitsong la hao le hallang re tle re amohele phetheho e tletseng le thabo meleng le moyeng kganyeng ya hao e sa feleng ka lebaka la Jesu Kreste Morena wa rona. Amen. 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 Fundis, Tim, give us the directives from here. Siyaphi? Nisebenza njani ebathenjini? Ithamsanqa elikhulu, ithamsanqa Yesu, Sicela ke nje abefemeli bagalela umhlaba emveni koko sibe sesithile litye ke ngonje. Siyabulela baba. Wakhazulwa ngenxa Amadoda aphela umhlaba. Zisera. Ka. loyise neloNyana neloMoya oyiNgcwele, amen. Thixo wethu olungileyo, nali ilitye, Thixo wethu, lenziwe zizandla, Thixo wethu, zalapha emhlabeni. Kodwa Nkosi, lisisibonelo, Nkosi, lokokuba, Thixo wethu, umama wethu ulele kule ndawo, Thixo olungileyo. Njengoba ke, Nkosi, ililitye, uthetha ukuthi, Nkosi elungileyo, naye, Nkosi elungileyo, ebeyimbobo, Thixo wethu, kwelaa khaya, ebelilitye lembobo, Thixo wethu oyingcwele, ebesisiseko kwelaa khaya, Thixo wethu, ebeyi-foundation, Thixo wethu oyingcwele, ngoba ilitye, Nkosi, liyasetyenziswa ukumisa indlu, Thixo, ukuze ingawi. Sicela ke, Thixo wethu, xa lilapha eli litye, ibe sisibonelo nakubantu ngabantu, ibe sisibonelo nakwizizukulwane ezizayo, okokuba kunene usebenzile. Imbokodo ilele kule ndawo, ilitye lilele kule ndawo, lihleli kule ndawo, Nkosi elungileyo, lizowuhlala unaphakade, ukuze libone wonke umntu, Nkosi, wakwambange nezizalwane, okokuba, Nkosi, umakhulu, umama, uanti, usisi, unkosikazi balele kule ndawo. Sikelela ke lilitye, Thixo wethu, nabantu, Nkosi, abenza imigudu yoba libe khona, ngalowo wasifelayo Yesu Kristu Nkosi yethu, amen. Re bula lejwe lena lebitsong la Ntate le la Mora le la Moya o Halalelang. Amen. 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 In loving memory of my dear wife, our mother, grandmother, great-grandmother, Princess Noni Yambanga, Ningo Nxeka, born 17 July 1945, died 12 June 2021. Forever in our hearts, the sun shined brighter because she lived with us. Lala ngoxolo Mhlathi, Mfene Lisa lo Sohlala. Sikukhumbula. Mawethu, andizuvula inkonzo yesibini. Kuyo yona le ncwadi kaGenesis, uYakobi usendleleni uyafuduka. Endleleni inkosikazi yakhe iyasweleka, wayingcwabela ecamkwendlela. Hey, Nkosi. Emva koko wabeka ilitye okokuba ibe sisikhumbuzo. Kukho incwadi, not in the Bible, the commentary of the Bible. Ithi kwiSirayeli wamandula, iSirayeli ngakhathi, ibithi nxa kukho omama ocaca isizalo somile, ke dinyupa kaSisuthu, abafumani bantwana, bebethathwa bazojikeleza elingcwaba likamakhulu. Xa bephakamayo apho, izizalo zabo beziba-fertile. Andazi noba niyandiva na. Bebethathwa iintombi zakwaIsirayeli ziye emagqirheni, ziye emaxhweleni, ziye kwabantu ongababiza bonke, kodwa isizalo singekho. Bebeziswa kweli ngcwaba, ngoba lo mama ubhubha kwakhe wabhubha ebeleka, unyana wakhe waphila. So ebeziswa apha, ibingumfunzelelo lowo. So bebesiza apha, xa behambayo bebethatha iziqhamo zabo zibekho. Hambani ke ngoku, masithabatheni Ezinye ze-examples uPrincess asishiyele zona. Nibavile, nive amangqina nxa bethetha echapel. Ndazibuza ingaba eyam inkosikazi oMbhayi ingafikelela na kulo mgangatho. Kodwa is not late noba une-70 years uguquke kuloo ndawo kuyo. Decimal changes yinto ekhoyo. Umama Mbangu lelapha. Mamelani bathembu, mamelani bakaJambasi. Ayisositishezi ekuzothathwa intsikelelo kuso apha. Ushiya intsikelelo le uYesu nanku umapha ecangwakho. Ufuna ukuphi intsikelelo, uyazishiya uzohlupha ugogo apha. Xa uzapha uze apha uzolungisa ingcwaba okanye uzobonisa abantwana. There's nothing wrong ngaloo nto leyo. Qha into erongo uze ngementality yokuthi uzolanda intsikelelo apha. Abazali bethu sometimes sibaphatha kabuhlungu, oomama bethu nootata bethu besaphila. And then xa besebeswelekile silile ke ngoku. Umntwana uthi ulilela mashi achuluhilile. Ngoku ichorus ethi lungisa indaba yakho noYesu khona manje. NgoKristu inkosi. Hallelujah. Amen. Bese kubulelwa mos. Into eshotayo ngoku. Sikhulule mfundisi. Nazi nantsika zisepha. Zisani ke ityatyambo ezo ngoculo lenu. Ene ndinivile nicula kamnandi. U-M Susan incedisa nibhesele abantwana bakaMbangi uzawungena kuloo khwayiri makuziintyatyambo ke ngoku. Nqaba yam, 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 nqaba yam. Abaxolela abalaziyo. Noba kuyenyuka, noma kuyehlela, sizobambelela esiphambane. Fundiswa. Kuyenyuka, noma kuyehlela, sizobambelela esiphambane. Noma kuyenyuka, noma kuyehlela, sizobambelela esiphambane. Thina sizobambelela, sizobambelela, sizobambelela esiphambane. Sizobambelela, sizobambelela, sizobambelela esiphambaneni. Ndiyabulela, ndiyacinga kwesithuba Mthembu sigqibile. Bulelwa. Azusihlome ezinye ke. Lufefe kuphela ngoku. Ewe tata. Ewe. Iya tata. Andifoto kokugqibela. Ndiyakufota tata. Ngoma ya ngoma yakaThixo umoya kaba besenza inkonzo befuya kunene ngoma ya ngoma yakaThixo umoya kaba besenza inkonzo befuya kunene ngoma ya ngoma yakaThixo umoya kaba besenza inkonzo befuya kunene ngoma yakaThixo umoya kaba besenza. Befuya befuya kunene. Amaxhosa ase-Eastern Cape andiculele eli culo ndise-Cape Town. Siye inkosikazi yam apha eBloemfontein nabantwana bam, ndingurabhaki le-Cape Town. Yile nkonzo yamaMethodist leyo. Nakandizohamba umntanam bacommit suicide, wazibulalela emishini. Bawumbali. Uba bendingakhohlwa okanye nabe kudala sendingekho ke elizwe. Hey Nkosi yam. Ndandibuhlungu andazi njengantoni. Ndiphikisa abefundisi ndingumfundisi, ndithi le nto ndiveleleyo uThixo akekho. Ebengeke avumele le nto. Andibizele to the ministry. Ugqiba kwam umntanam one-17 years acommit suicide. Kodwa emva koko wandibonisa ukuba yena unguDikolo. Bambelele xhego lakho. Futhi ungakhawunti i-age yakho ukuthi asendisondele kuyapho. Nasukungcwaba nezizukulwane zakho. Umama usengcwabile intombi yasematshaweni bakhe. Ungathi uthini makaphinde athathe umntana wakhe. Ugqibela lokhu ungcwatywe mna. Ndathi mama sawuphela sonke umane uthetha le nto oyithethayo. Agenda kaThixo ayifani ne-agenda. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us from now and forever and ever. Amen. Amen, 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 amen.